Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Ngunyan, ang sa Indong makakaibahan. Sa gabos ng mga paraan tabay, mga kaimanwa, kamusta po kamo? Ako po si Joan Mariscotes para sa programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Makakairibanan nindo kami ngunya na Huwebes, Petsa 4 kang bulan ng Agosto taon 2022. Mapaabot kami sa inyo ng mga impormasyong may kinaaraman sa pang-uralo na buhay bilang sarong namamanwaan na nagmamakulog sa satuyang kapalibutan. Para sa inyong mga kahapotan mag-upod sa station sa 4805509 puon alas 11 sundo alas 12 ning pagkaudto kada Miyerkules or sa CP number Maneglobe 0917-7984808. Ulitin ko po 0917-7984808. O kaya pwede man na magdulok sa samuyang opisina Lunes sundo Biyernes poon alas 8 sundo alas 5 ning hapon. Asin pwede man na magpadarakan sa inyong mga kahapotan o mga suhestyon sa samuyang opisina na makukuha sa Regional Center site around Legazpi City. Kami sa Induman na naaantabayan sa internet asin sa Facebook page kang DZGB. Ang DENR Ngunyan. Ang DENR Ngunyan. Mga pangyayari asin aktibidades sa implementasyon kan mga programa kan Department of Environment and Natural Resources, lokal asin nasyonal. Anion ang sa Indong tagapagbareta. Ini ang katarikunan kan mga bareta sa DENR Ngunyan. Bagong sekretary kan DENR nanumpa na. Mga illegal na pinutol na kahoy na sabat sa Iriga. Penro Catanduanes stakeholders nagselebrar kan National Disaster Consciousness Month. DENR Bicol nagtaong onra sa mga nagretirong empleyado. Sa detalyes, nanumpa na kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang bagong Department of Environment and Natural Resources Secretary si Maria Antonio Tony Yulo Loizaga. Sarong climate advocate si Yulo Loizaga, dating chairperson kan International Advisory Board kan Manila Observatory, kung saan siya nangenot sa mga scientific research manunungod sa climate and disaster resilience. Siya man naging Executive Director as in Technical Advisor kan Philippine Disaster Resilience Foundation. Siya iyoman ang Presidente kan National Resilience Council, a science and technology-based public-private partnership. Miyembro man siya kan United Nations Office for Disaster Risk Reduction's Asia Pacific Science Technology Advisory Group. Si Yulo Loizaga, iyoman ang direktor kan United Nations DRR Alliance for Disaster Resilient Societies Philippine Initiative. Kan taon 2013, siya pinagrekognisar kan Armed Forces of the Philippines sa sayang dakulang kontribusyon sa Emergency Military Response Operations kan Super Typhoon Haiyan. Nagtapos siya sa Georgetown University kan sa iyang Masters of Arts degree in Government asin sa Ateneo de Manila University sa kursong Political Science. Mientras tantos, ang Community Environment and Natural Resources Office o Senro Iriga sa pamamayo ni Senro Officer Nestor Franz A. Fortuno nakadakop nin 17 pidaso nin daw asin siyam na pidaso nin tugbon sa Zone 7 Barangay Perpetual Health Iriga City da ipanahahaloy.
An apprehension nagpuon kan makaresibi ning report hali kay Barangay Kagawad Nolito Dialogo na igwanin tawo na illegal na nagpuputon nin mga kahoy sa nasabing barangay. Tulos man na nagpadara ning team ang Senro Iriga tangani na mag-imbestigar. Matapos ang investigasyon, inventaryo asin dokumentasyon, nanutaran na ang mga iligal na pinutol na kahoy may sukol na 1,282 board feet nin daw flitches asin 608 board feet man nin tugbon flitches na may total volume nin 1,890 board feet. Inakot asin dinarakan team ang mga kahoy sa Senro Iriga para sa nagkakanigong adjudikasyon asin disposisyon. Pinagirumdoman man ni Senro Fortuno ang publiko na magsunod sa ley asin patakaran sa pagkuan ng tree cutting asin transport permits tangani na maiwasan ang paghampang sa kaso asin pagbalgar sa ley. Sa ibong nalado, ang Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro Catanduanes sa pamamayo ni Penro, Officer Imelda D. Baltasar, kaiba ang Local Government Unit kan Verac, asin man lain-lain na ahensya kan organisasyon, isinilibrar ang katapusan kan National Disaster Consciousness Month na may temang Sambayanang Pilipino nagkakaisa tungo sa katatagan at maunlad na kinabukasan sa paagi ng tree planting asin coastal cleanup day panahahaloy. Ang aktibidad pinagpartisiparan kan 200 na katawo asin nagtanom ng 420 tree seedlings na buton-buton, talisay, bani asin bitaog sa gilid kan dagat kan mga nasambitan na barangay asin nakakuaman nin 10 sako nin residual asin biodegradable na basura. Ang National Disaster Consciousness Month pigsa celebrar kada Hulyo kan taon asin pigtatauanan doon ang importansya kan pagtarabangan para masolusyonan ang problema sa climate change. Mientras tantos, ang DENR Bicol sa paagi kan Management Services nagsagibo ning Salamat Mabuhay program bilang pagtaong onra sa anom na nagretirong empleyado na ipanahahaloy sa DENR Covered Court Regional Center Site, Raois, Legazpi City. Ang mga nagretirong empleyado ay sina Miss Elena Aban, Nena Dote, Mr. Rafael Ranieses Jr., Marieta Bitito, Mr. Panfilo Basas asin Mr. Leonardo Samaniego. Ang Salamat Mabuhay na programa obheto na matauanin rekognisasyon ang serbisyo kan mga nagretiro na mga empleyado sa gobyerno. Ini parteman kan mandato kan Commission on Civil Service o CSC Memorandum Circular No. 7 Series of 1998. Ini ang kataripunan kan mga bareta sa ang DENR ngunyan. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Kapalibutan ko, namumuktan ko. Sarong makakalikasang aldaw po sa giraray sa tuyang mga paraan tatay. Good morning sa mga pag-iriba ko digdi sa Regional Strategic Communications Initiatives Group kang DENR. Kay Jade, kay Kuya Ariel, kay Shelo, asin kay Ma'am Ansi. Asin good morning po sa gabos na nagadangog sa tuya, asin permi na kaantabay. Gabos na mga maiigos na personahes kan Office of the Regional Executive Director, niyaon man po dyan si Ate Tess, DENR Technical and Management Services sa Penro Albay asin Senro Ginabatan. Asin marhay na aga po sa gabos na paradangog kang DZGB. And syempre naman po kay good morning kay Ate Cha na pirmi po nakaantabay sa satuyang programa. Kaso bago lang po nag-text giraray sa ko si Ate Cha, tighapot niya kung ano-an sa tuyang topic sa aldaw na ini. Asin kami nagpapasalamat sa pirminindong pag-suporta asin antabay sa satuyang programa. So, araw po kang kahapotan ko last week, siguro nararumduman pa nindo. O kung daiman po nindo nararumduman, ipagirumdum ko sa kahapotan ko last week sa satuyang programang Kapalibutan Ta Atamanon Ta. Kamusta po kamo? So, kung mahihiling manindo, Agosto na po tulos. Makaskason talaga ang aldaw, bare months na.
ma-celebra na sa Giraray kita kan Christmas season. Pero sabi ta nga ni, habang nagkakaskas ang aldaw, nagtataraas man sa Giraray ang barakalo, nagtataas ang cost of living. Kaya okay pa po ba kita? Kaya gusto ko po sa Giraray sa indong ihapot sa ngunyan, kamusta po ang sa indong kamugtakan, kamusta ang sa indong salud, ang sa indong natad, ang sa indong environment. Ano po ang gigibuhon ta? Tangani na makasurvive kita sa pang-uroal daw na pagkabuhay, sa pagtaas kang gasolina, pagtaas kang kuryente. Pero at the same time, yaong man po giraray ang satuyang pagmakulog sa satuyang kapalibutan. So, pwede po nindo akong i-text sa 0917-7984-808 o mag-comment po sa satuyang Facebook Live sa DZGB. Gusto mo po maaraman kung ano ang nasa sa indong isip mo niya na aldaw. Siguro si iba dyan, nagpiprito, nagluluto, nagasap na. Pero habang po kita nagasap na, pwede mo po kitang maghurop-hurop tungkol sa satuyang pagkabuhay, as in sa kung ano ang maitatabang ta sa satuyang kapalibutan. Pag po ka mo nag-comment o nag-text sa satuyang hotline, matao po kami sa Indoki pa-premyo, kadikit na pa-premyo, arag po kang t-shirt, igaman po kaming water bottles, na pwede pong magamit kan si indong mga aki na maralaog sa eskwelahan back to school na po baga sabi yung nga ni ngunyan halaba ang pila kasi aram po garigo sindang pigpapatupad na medical certificate requirement kaya medyo dakol ngunyan ang kabisihan kan sa tuyong mga kaakian. So dahil mabaralik na sinda sa indang eskwela, igwaman po kaming notebook na pwede nindong maganahan pag kamo nag-text sa samuyang program. Ini pong notebook tig-provide ini sa tuya kang central office, ikaw, ako, tayo ang kalikasan. Bamboo po ini, made of bamboo na baka magayon ining notebook magagamit po talaga kang sa indong mga kaakian as in man syempre so water bottle tangani nakatabang na kita sa kapalibutan tadi kita nagamit yung mga disposable na water bottles mga sa mga nababakal po baga at least igo na kita di na kita mabakal. Kasusaro po, pirmi ko itong kapot, wala lang po akong kapot ngunyan, di isa kong makatao kang sample kang water bottle mi. Pero igo po kitang blue, igo po kitang green. Kaya naman po, sa ngunyan na aldaw, ang topic ta actually is very timely kasi aram ta ang kasiribotan sa pagtrabaho, kasiribotan sa pag-inguwa na maka-provide po kita sa satuyang pamilya. So pag-uurulayan ta po sa ngunyan na aldaw ang tungkol sa kooperatiba kang DENR na nagtatabang sa mga empleyado as in man baskingan sa bako taga DENR basta miyembro po kang kooperatibang ini nakakatabang po sinda sa pang-urual daw na pagkabuhay. Kaya makakaiba tangon yan ang abogado kang DENR. Aram po nindo siguro kung magigirom duman nindo last year. Nag-guest siya sa satuyang programa pero kang time na ito nagre-review pa po siya sa bar exam. Very magayon ang sa iyang mga insights na pigtatao sa tuya. Ngunya naman po sa bago niyang pag-guest sa tuyang programang Kapalibutan Ta at Amanan Ta. Saro na po siyang abogado. So good morning, Attorney Vivian Escoto. Naka-mute ka pa po, Attorney. Sorry po. Maray na aga po sa tuyang mga taga-panghinanyog digdi sa Bicol Region. Asin sa po sa Indo po, Ma'am Joanne and sa imong pag-iriba, lalo na kay Ma'am Ansi. So, Attorney Vivian, tanda ako last time na nag-guest ka digdi sa tuyang programa. Yaong kagari ka ito nagre-review as in pig-urulayan ta ang tungkol sa water sa mga programa manunungod sa tubig kang DENR Bicol. So, sa munya naman na aldaw, pag-uurulayan ta ang tungkol sa DBMC. Ano po ining kooperatiba kang DENR? Pwede mo po ba kaming tauwanan ki dikit na istorya kung paano nabilog ang DBMC? As in, ano po ang DBMC? Salamat sa kahapotan mo. Sorry, medyo masagrat ang sa tuyang alunan. Kasi 2 weeks ago, medyo natrangkaso kita. Medyo may dikit pa. Ngunyan, ang istorya kang DBMC, aram mo kaya, Miss Jo, ang DENR baga, dakulon ang empleyado digdi, we have existing unions and formerly igwa kita kay sarong kooperatiba din itong piga apot ang Bicol Borlanders Cooperative BBCI. Ngunyan sa pamumuno ka ito ni Regional Technical Director Tabanao
nakaisip sinda na kaipuhan ng magdagdag isarong kooperatiba. That was sometime in 2003, April 2003. Ngunyan, after 3 months, sometime in July of the same year, there were already 30 cooperators who were interested to form another cooperative in the DNR. So ang DBMC is sabi na nga sa pangalan na DBMC, it is DNR Bicol Multi-Purpose Cooperative. So basically, we are a cooperative under the Cooperative Act of the Philippines. And we provide several services and loan windows to our members who are either retirees of the DNR or former employees, and especially yung mga employees na yaong pasatuya sa DNR. So ini po pala, Ma'am Vivian, ano ang istorya kang DBMC? Talagang nagbilog kita kisarong kooperatiba. Igwa po kitang texter. Basahon ko lang, attorney, Sige ang po. pamumuhay ni po ngunyan ay medyo okay naman po kahit paano nakakasurvive sa pang-oral daw. Si Miss, hali po ining message kay Ma'am Lizelle Ordonez, kang Purok 4, Villa Hermosa, Sarapurapo, Albay. Good morning dyan sa mga nagadangog sa tuya, Sarapurapo. Talagang ang coverage kang DZGB, Dakulaon na talagang nakaabot ang sa tuyang broadcast, Sarapurapo. Nagpapasalamat po kami sa Indo sa nagdadangog dyan. As in, good morning yung mambo sa mga pag-iriba dyan sa harong ni Ma'am Lizelle Ordonez. Sana po padagos ang sa inyong suporta as in pagdangog sa tuyang programa. So, Attorney Vivian, kaso bago po, istorya mo sa muya kung paano nabilog ining DBMC. Ano po ba ang obheto tanata igwa kitang DBMC? Ini po ba para lang sa income, para po ba in sa loans, o iba pa po bang mas dakula na obheto ang sa tuyang kooperatiba? Just like in any cooperative, I presume that the primary aim of DBMC is to provide better living for all. We have a motto in the DBMC which says that in DBMC, life is better. So this is in accordance with the principles inside in our Constitution that we have to protect the income, and we have to provide the maximum or optimum welfare of all the individuals, whether working or not. So a cooperative is one way of fostering this objective. We have to provide sustainable income to our members of the cooperative and provide them a better life. So, inipalan po na ang obheto pala ng DBMC makatabang sa pang-oral daw na pagkabuhay kan sa tuyang mga empleyado, mas kinyan iba ko empleyado, mas kinasa luwas kang DENR, basta kamo miyembro. Paano po ba, Ma'am Vivian, Attorney Vivian, maging miyembro ka ining DBMC? Kasi siguro ang mga dangog sa tuya, tigiisip na, iyan, kooperatiba kan sa indong opisina. Paano man kami makaka-relate dyan sa kooperatiba nindo? Pwede ba na magmiyembro ang ibang tao na bako warang kamag-anak sa loob ng DENR o kung isay man? Pero bago mo iyan simbagon, Attorney Vivian, igwa po kitang sarong texter. Si Ate Cha, nag-text po siya. Good morning, Ma'am Joanne. Dahil po sa weather na paburo bago o uso ang sipon, makakatabang po kita sa satuyang salud, pagbuhay asin kapalibutan, sa paagi kan pagtanom kikalamansi and other citrus fruits which is rich in vitamin C. Hali po ining mensahe kay Ate Cha. Maraming salamat po. Tama itong idea mo, Ate Cha, kasi last week, man baga so, kaisipan ko na pwede kitang magtanom, ki okra sa satuyang backyard, mag-iwa kitang backyard gardening, arog man po kaining kalamansi. Iningali, sabi kaso bago ni Attorney Vivian, nagkaigwa din po siyang sipon. Uso po talagang ngunyan, tag-uran, rainy season po, baga, bata ngunyan, pag may sipon ka, pili mo, delikaduhon tulos, sipon, na may mga nagkakaigwang anxiety sa pagsipon. Pero dahil po sa ining suggestion ni Ate Cha sa tuya na pwede kitang magtanom sa satuyang salud, sa satuyang background ng kalamansi, makakatabang po siya sa satuyang ecosystem, sa pagayon kang oxygen level sa satuyang natad, sa satuyang salud, as in man, makakatipid kita kaysa magbakal pa kitang kalamansi isa saod, iba po kita dyan sa satuyang background. Tama man ni Attorney Vivian? Tama po yan. Mo yung sustainable, yung pang-oral daw.
puhan talaga po magtaga-ukod ng magparatanong, no? Kung may mga bakanting daga man sana sa lote nindo, masinangani sa paso yung mga tanong na pwede sa paso mabuhay. Sa krisis ng pig-agihan ngunyan kang buong Pilipinas, dapat kada saro sa satuya makaukod kung paano magkaigwa kiso sinabegling pamumuhay. Iyo, Kaya tama kasi, po yan. kasi maski baga ang suwa, mahal na sa Saud, Attorney Vivian. Opo. Nag-iisip ko man nga niya na padiit-diit, nagmamahal. Pero pag kinumpute mo siya, talagang mailing mo na, nagbago na ang presyo kang barakalon. Talagang nakakaapekto na din siya sa pag-budget sa pang-oral daw. Ano, igo po kitang saro pang nag-message. Good morning, Jo. Watching ako sa programa nindong kapalibutan ta at amanon ta. Hello, Attorney Vivian Escoto. Halin po ini sa magayon, maigos na, as in matibay na personahe dyan sa Office of the Regional Executive Director, si Ma'am Marites Talagtag Openyo. Talagang pigbilog ko. Ano, hello, Ate Tess, sa imong pagdangog. Hello, So, Ma'am Tess. iyo. So ate, Attorney Vivian, kasi bago ang hapot ko si imo, paano po ba maging miyembro ng DBMC? Puunan ta sa kung sisay ang kwalipikado na maging miyembro. Ang kwalipikado maging miyembro po ng DBMC is either you are an employee of the DNR, whether contractual ka, casual, or permanent, or isaro kang retiree o formerly DNR employee ka. Sisay pa ang pwedeng maging membro, ining pigaapod ang associate members. These are relatives, families of DNR employees. So pwede po silang maging membro. O paano naman po ikaw magiging membro kung interesado ka man o may kapamilya ka na empleyado kang DNR, is first you have to submit yung application form. Then mag-attend ka po kang pre-membership seminar. Then you have to subscribe to at least 75 shares, which is equivalent to 7,500 pesos. But then you will only be considered to be a bona fide member of the cooperative if you were already able to pay at least 2,000 pesos to be considered as bona fide, meaning that you can avail of all the services of all the loan windows of the DNR subject to certain conditions if you are already considered as a member, bona fide member of the cooperative. So ini po pala ang paagi o proseso tangani maging miyembro ka kang DBMC, ma-subscribe ka to at least 75 shares. So magiging kang shareholder kumbaga kang DBMC. Sa 75 shares, ang babayadan mo kaini o i-invest mo kasi investment ini, di ba, Ate Vivian? Kasi nagdadakula ang shares. So para magkaigwa kita ki 75 shares, matao kita ki 7,500. As in, anong ibig mong sabihin kay ni Attorney Vivian na pwede kang magbayad ki minimum of 20 shares na 2,000? Ano ini? Di mo man kaipuhan bayadan tulos ang 7,500? Hindi naman. Actually, we allow staggered mode of payment. Only that unless and until you were already able to pay the 2,000 pesos, that's the only time that you would be considered as a bona fide member who can avail of the services of the cooperative. Meantime na hindi mo pa bayad, you cannot avail, for example, of our loan window. So, iyo pala ini. Ang DBMC talagang masasabi kong nag-iisip kang sitwasyon, ngunyan kang mga tao, kang pagkabuhay. Kasi, maski nga ni, iba kitang tigadanasan ngunyan na krisis, bako man lingid sa satuyang kaaraman. Pero, Nyaon pa rin ang pag-inguwata, pwede pa rin kita mag-invest kasi para sa future ini ade Attorney Vivian. Kaya kung gusto tang mag-invest sa DBMC, igwang requirement ki 75 shares na 7,500 as in man, di mo ini kaipuhan bayadan tulos, pwedeng staggered, tama at Attorney Vivian. Tama po. Kasi ang cooperative, it is based on the social justice principle, no? Na we have to more or less spread wealth, no? Kailangan tabangan mo sa nangangaipo. So that's the basic principle of cooperativism or voluntarism. Ngunyan sa kooperatiba mi sa DNR, those who are in need, may want to avail of the several services we are offering. Kasi sometimes mapagalon po baga
mag-loan o mangutang sa ibang ahensya, sa ibang lalo na sa bangko. So ang kooperatiba, diyan po kami naglalaog. Na kung kaipuhan mo, for example, ng pang-tuition sa mga aki nindo, kung kaipuhan po baga nindo na may barakalong kamong daga o maski sasakyan, or kaipuhan nindo kisa rong livelihood project, nag-offer po kami kaayan sa satuyang kooperatiba kung saan medyo mababa ang interest plus and another pala, kung gusto niyo naman savings, regular savings naman yan or special time deposit sa cooperative, pwede po kamo sa muya. Gusto ko lang i-explain iyan bakit it would be better to invest in a cooperative rather than to some other banks, to some banks. Kasi sa cooperative, we are tax-free. So, for example, in a bank, kayo doon, nag-invest kayo sa regular savings deposit and deposits, mahihiling din to baga. Pag nag-withdraw ko na mo, automatic yan, may interest rate na pigbabawas. But in cooperative, halos wala kaming pigbabawas and because we are tax exempt. Nasa batas po yan. So, gustong sabihin, kung may sobra ka man sa ng kwarta, no, i-invest mo na lang sa mga mutual associations or cooperatives kasi mas nakula ang in return. This is allowed by law. Kasi nga ang pinaka-principle nga dyan, you want to distribute wealth as much as possible for the benefit of all. So, yun ang advantage bakit sa cooperative at sometimes bakit hindi sa banks. Magayon ining explanation mo, Attorney Vivian, na tax-free ang cooperative, kaya mas magayon na mag-invest sa mga cooperatives, tangani mas dakol ang pagtalubo kang kwarta, lalong-lalo ng ngunya na kaipuhan na igwa kitang extra income, igwa kitang other sources of income. Ining cooperative, passive income ini, kasi syempre shares ang igwa kita. Yes. Pero makakatabang siya sa pang-urual daw na pagkabuhay in the long run. So igwa girare kitang also, message. May I add, baka kasi makalimutan ko. Also kasi kapag nag-invest ka, for example, sa DBMC, may patronage refund yan. And at the same time, yung capital shares mo, yung paid up capital shares mo, nag-earn nyo yan ng, dividends. So, halos kung ano man ay inutang mo at pinag-interesan, babalik lang naman sa'yo yan through patronage refund and dividends. So the higher the income of the cooperative is, the higher that we can give you the dividends or the returns of your investments. So we are encouraging yung mga hindi pa members ng DBMC to become a member of our cooperative. For example, in the DNR, we have 1,000 plus employees, 700 particularly I think sa regional warm bodies. Ang members natin dyan ay mga 500 plus na. So they are only at least yung mga baguhan na hindi pa. But gladly this year we were already able to member mga 33 new employees para po maging part ng cooperative. So yearly nag-i-increase tayo ng membership and we are also glad to announce na from a small category of our cooperative we are now considered as a medium enterprise because we have exceeded the 20 million assets. So I think now we are in 23 or 24 million asset of the cooperative. Ang masasabi ko dyan, congratulations po pala sa DBMC. Kamo, medium enterprise na dakulang bagay ini na nagpaparatalubo ang DBMC kasi, di ba, pag nagtataas, you lift us up, natataas man ang samuyang pagkabuhay, ang samuyang mga capital shares, nagtataas ang value. So, gabos kita mag-arangat, gabos kita magtarabangan, tangani mag-angat ang satuyang pagkabuhay. So, Attorney Vivian, igwa kitang nag-comment sa satuyang Facebook Live, si Ma'am Norilyn Nieva. Good morning po. Para di kita magparabakal ki preservative juice, magtanong kita ki passion fruit. Thank you po sa imong comment, Ma'am Norilyn Nieva. Naugma ako kasi dakulon ang satuyang mga listeners na mga matibay magtaranom, may mga green thumb talaga. As nakakatabang ini sa satuyang ecosystem, nagmamaray ang satuyang air, ang paros na mas nagiging greener ang satuyang kapalibutan. Kasi bago ang itatanom ni Ate Cha, kalamansi.
Bunyan ang itatanom ni Ma'am Noreline Nieva, passion fruit. So makaugma ining sa indong mga comment. Pwede po kamong magtaram kung sa indong address, kung sa tanganing mag-greet ni Ma'am po ang sa indong pagkairiba. And para maka-claim po kamo kang water bottle na igwa kami digdi sa DENR. I-text lang po nindo ang sa indong name as in address. So, time check kita, Attorney Vivian, 11:30 nakipagkaaga. Ma-break muna kita sa commercials and pagbalik ka po, sa muyang aapoton, ano po ba ang mga rights as in pribilehiyo na magkakaigwa ang sarong miyembro kang DBMC? Okay, Ms. Jo, thank you. An oras hatod sa Indokang. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical tests versus Brand X on polyester. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bimeg Integra with Immunoboosters. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. DENR Antabay. DENR Antabay. Sa giraray ngayon po ang situyang programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Asin kaibahan ta sa aldaw na ini ang sarong matibay na personahe kang DENR Bicol si Attorney Vivian Escoto. Sa tuyo apong pagdidiskutir ngunyan ang tungkol sa kooperatiba kang DENR na pig-aapod kang DENR Bicol Multipurpose Cooperative. Asin bago kita nag-break sa commercial, tigtawanan ta po si Attorney Vivian kang kahapotan na ano po ba ang mga rights as in pribilehiyo ng sarong miyembro kang DBMC? Pero bago mo iyan, simbagon Attorney Vivian, igwa po kita sa girari na nag-message. Si Mr. Eric Barado ang sa iyang message. Good morning. Good morning sa imo dyan, Sir Eric Barado. As in salamat sa pagdangog, as in pag-antabay kan sa muyang programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. As in igwa pa po kitang sarong texter, si Ate Cha. Madam, paano po kung na-employ na kalang permanent status sa DENR ki 1 year and a half pero nag-resign ka dahil sa sarong illness cause di mo na kaya mag-perform kang work mo because of your meds which makes you sleepy. Di ka po qualified. Magayon ining kahapotan ni Ate Cha talagang normal na nangyayari sa pang-urual daw na buhay ang araw kaining sitwasyon na concerned na gusto mo man maka-intra sa DBMC. Paano Attorney Vivian ang gigibuho niya? Kwalipikado po ba siya na maging miyembro kang DBMC? Pwede po siya maging member, but yung qualification niya as a member would only pertain to as an associate member. Ang associate member na pagsasabi ta, there are certain rights and privileges which are not, which they cannot avail. For example, they cannot vote officers. No? They may be entitled to dividends, but they cannot vote. So yun po ang restriction natin pagdating sa associate member. Pero pwede siya attorney mag-loan, pwede siyang mag-avail ng ibang services. Ang diin niya lang magigibo pa lang is mag-vote ang mga officers and board sa DBMC. So magayon pa din. Magayon pa din because even if you are an associate member, remember that you have investments in the cooperative. So necessarily, when you have investment in any cooperative, it is but right that your investment should earn income. So kaya po pwede. So sana nasimbag ni Attorney Vivian ang kahapotan kang sa tuyang texter na si Ate Cha. Thank you sa
apot mo ate Cha kasi naliwanagan maski ako naliwanagan digdi sa sitwasyon na arab kaini. So igwa kitang sarong texter sa giraray si Ma'am Lizelle. Sana po mabigyan ng notebook at inuman para sa dalawa kong aki. So hello man po at Lizelle at sa imong duwang aki na sana mag-adal ka mong maray. Back to school na. Pwede po ka mo magdigdi sa DENR Bicol. Ang samuyang opisina po yaon sa Regional Center Site, Arawis, Legazpi City. Pwede po nindong maklaim ang water bottle. Pero mapili ka lang ata ma'am kung water bottle. Mas maray ining water bottle ta may baluna na ang sa imong duwang aki. So mga gusto pa po mag-text, dahil po kamo magdiwang isip, i-message po nindo kami sa 0917-798-4808. Asin man po, pwede ka mong mag-comment sa tuyang Facebook Live, sa Facebook page kang DZGB. Igwa pa po kitang nag-text, number lang, pwede ka magpamidbid, di ka masupog, igigreet me po kamo asin sa imong bilog na pamilya. Ang simbang niya po, magtanim po tayo ng mga fruit-bearing trees. Tama talaga kasi ang fruit-bearing trees, nakatabang na sa ecosystem ta, nagkaigwa ka pang bunga, araw kang, anong mga fruit-bearing trees, Attorney Vivian? Guyabano. Kakao. Kakao, rambutan, guyabano, santol, pili. Nakulong kitang naiisip. Pwede actually, saro yan sa pinakang sabihon tang primary programs of the DNR, yung sa National Greening Project natin, wherein we plant fruit-bearing trees all over the region. No? So, dakol po talaga kitang pin-startan kan, especially yung kakao and pili. Tama iyan na mag-harvest kita kan sa tuyang tinanom gabos iyan pag nagutom kita kahit pag ang panahon nagukuan lang talaga kita sa mga feeling na buhay ka itong panahon. Pero iyo kasi sa kahirapan kang buhay sa ngunyan, mas maray iyan na nag-iisip kita magtanong, na magpudo kay mga santol, atis, Attorney Vivian. So, igwa po, dahol kitang texter ngunyan na Alda, makaugmahon, Madam, thanks, kaya lang nawala na yung mga papers ko na proof ng employment sa DENR kasi 1989 to July 1990 pa po, paano po yun? 1990 dyan ako namundag. Attorney Vivian, paano yung sitwasyon ng sa tuyang texter? Opo. Permanent employee, ma'am? Opo. Permanent employee po siya kang DENR for 1 year and a half. Opo. You can go to our personal section. Then maybe they still keep your records. And you can retrieve that. If you want to have a copy of your record. I believe may system naman tayo, so baka ma-retrieve natin yung records. Maray na ini-advise, Attorney Vivian. Kasi syempre kung nagtrabaho din talaga siya sa DENR, hindi man naging kaulangan kung ano man ang problema, pwede pa rin siyang maging miyembro kang DBMC. So balikan po ang sa kuyang kahapotan kasubago, Attorney. Ano po ba ang mga rights and privileges kang sarong miyembro kang DBMC? Once you are considered as a bona fide member of the cooperative, you are allowed to attend the General Assembly. Under the law and under our bylaws, ang membership of the General Assembly is much powerful than the Board of Directors. So as a member of the General Assembly, in fact, you can propose certain law policies, certain programs para po ma-approve ng GA and the BOD. So po yan sa mga rights nindo. Of course, once you are a bona fide member of the cooperative, you can vote except if you are considered only as an associate member. The second privilege or right of a member is that you are entitled to share in the net profits of the cooperative, which we call that as a dividend. No, so pwede ka po niyan. Halimbawa, you have a paid up capital shares of 50,000, and the board declared that for this year to 2022, we will be giving at least 7% of the entire income of the cooperative para i-distribute as dividends. So your income, your capital share of 50,000 will earn income. For example, in my case, I was a member of the cooperative way back in 2003, and
have invested just some of the amount. Hindi ko na sabihin kung magkano, baka ma-hold up tayo o baka marami nang mangutang sa akin personally. Utang naman, te. Hindi ko na sabihin kung magkano. But in the succeeding years, no, lahat ng investment ko sa cooperative, nakabalik na yun sa akin. So, ang investment ko sa cooperative, income na to dan dapat, kasi nakabalik na sa akin yung capital ko eh. So, kung ano man ang investment sa cooperative, yung income na yan. So, ganun tumatakbo ang cooperative because of the net profit or the dividend or net surplus. Ngayon, aside from that, you can, again, I reiterate, you can avail of the several services that we are offering. We have several loan windows, no? Na later Ano yung on, mga loans? Apo. Marami siya. Since marami siya, titingnan ko yung ating listahan. Like sa loans, we have policy loans, petty cash loan, regular loans, confidential loans, benefit loan assistance. We have RISE loans, car loan, housing loan, calamity loan, lot purchase loan. So yun, marami kang pagpipilian sa aming kooperatiba. For example, i-expound ko lang ng kaunti. Gusto mong bumili ng lote, ng house and lot, pwede po sa amin mag-loan. As compared to other agencies offering housing loans, medyo hindi tedious ang process ng cooperative for as long as makomply mo lang yung basic requirements, which is Attorney Vivian, medyo nagluya ang sa imong internet or sa kuya ka lang ba nag-freeze ang sa imong screen? Pero totoo ining tigtataram ni Attorney Vivian ta talagang makaskas ang pagproseso kang loan ng DBMC. Ako po, saro man na miyembro, living testament man na magayon ang polisiya as in programa kang DBMC. Maski man po ang sakuyang tugang, nabako man po siya talaga taga DENR, nagmiyembro man po siya kang DBMC, ang kooperatiba kang DENR. Sa kuya pong tugang, employed po siya sa NEDA, pero igo po siyang investment sa DBMC. Ini po ubaga kaipuhan, sabi ko nga ni Kasuba Ago, passive income ang investment kapag tao ka ki capital share o nagbakal ka sa imong capital share sa DBMC. Medyo nawara lang po sa satuyang programa si Atty. Vivian. Siguro nagkaigwa siyang technical difficulty sa internet connection. Ano ba ang internet connection dyan? I-shout out, joke lang. Pero kasi bago, pighehera sa tuya ni Atty. Vivian ang tungkol sa mga services ng DBMC. Sabi niya nga ni, dakol na mga loans ang pwedeng mai-avail. Sa totoo, makaskason ang pag-approve kang loans kang DBMC. Ako po, naging miyembro kang DBMC poon kang paglaog ko sa DENR. Siguro way back 2015, naging miyembro na ako kang DBMC. As in, sagkod mo niyan. So, pig-invest ko, nakakakuha ako taon-taon kasi yearly po nagkakaigo ang DBMC ki general meeting niya po duman gabos ang mga empleyado, ang gabos na miyembro kang DBMC. As in, actually exciting ang meeting kang DBMC kada year-end kasi may mga papremyo sinda. As in, mas nga ni mag-attend ka lang, minsan tatawa na, last time nagtao ka mong 250, Attorney Vivian, mag-attendance ka lang, may 250 ka na tulos. Ayun, nakakuha ako ka ito. Thank you sa 250. Yes. Opo. So, balikan ta, Attorney. So, tig-discuss mo ka sa bago. Tungkol sa mga loans na pwedeng nagwalang paraan ang sa imong internet. Yeah, o yung arama sa opisina, no, medyo minsan minaluyan na sa nadiglaan sa tuwing pag nagura na mawara. Pero magayon nun ang internet connection sa opisina just that hindi mo yan maiwasan kasi hindi na natin hawak yan. So, as I was saying po, marami tayong loan windows na pwedeng ma-avail once you've been considered as a bona fide member. And aside from that, we also offer financing portfolio wherein if you have loans to loans to some other agencies or lending institutions, pwede po namin yun i-buy out. Sa amin na pupunta yung yung loan. And we also provide yung offer yung financing loan natin sa gadgets, sa travels. If you have travels local or international, you can avail of our windows para po ay
makatravel kayo or para makabili kayo, for example, at enrollment na naman at pasukan na naman at nangangailangan ng laptops yung mga anak ninyo o kapamilya, pwede po kayong mag-avail ng ating financing portfolio po para mabili ninyo yung laptop na kailangan ng mga anak nyo para sa pasukan. So, thank you, Attorney Vivian, sa imong Yan po. pag-discuss ang mga loans na available sa DBMC. Kasi bago, nadangog ko sa imong explanation, pwedeng i-buy out ng DBMC kung igwa kang loan sa iba, babayadan mo na nindo, tama ba? Pero ano ang similarity or difference kain sa GFAL? Kasi aram ko ang GSIS ba ang may GFAL? Yes, Arag man baga ka ito so Opo. constant na parang babayadan mo na ninda so gabos mong loan nga ni sasaro ka na lang na agency mabayad ano. Opo. Ganun po ang mangyayari. With minimal interest also. And para yung sa, alam mo, sometimes better pa rin na taga-DNR ka, dito ko na lang sa cooperative kasi may dividend siya and may patronage refund pa. And at the same time, you are also able to help all others. Kasi remember, it's a mutual benefit association, no, wherein distributed ang net surplus sa kung saan. So, tinatabangan mo lang sa diri mo, tinatabagan mo pa yung ibang empleyado o member ng kooperatiba. So, that's the basic principle po dyan. Magayon ining tinaramo ano ang pagtabang talaga tapos syempre dapat with feelings. Dapat udok sa puso mo ang pagtabang. Iyo yan ang DBMC. Ano, masasabi ko na ang DBMC nag-invest ka na sa inda. Nagayon pa ang si imong income na nagkaigwa kang passive income, igwa ka pang mga services na pwedeng i-avail. Kung sakali man na magkaigwang remalaso, igwa kang dudumanan. Mas magayon baga ini na gari. Ang DBMC pa ano po, gari friend, gari nyaon siya sa imo, para tabangan ka kung igwa kang magiging problema kapag kakahampangon ka sa buhay. Sana all ano, attorney. Pero, Sana. marami I-add ko lang, Miss Jo. I-add ko lang. Sa cooperative kasi, sa amin, particular sa DBMC, once nag-avail ka ng loan, may ino-offer kaming insurance. So, yung loan mo, yung buong loan mo, once binayaran mo na yung little of the premiums, yung premiums lang, insurance mo, secured yung loan mo. So, walang masyadong magiging problema in case kung ano man ang kahinatnan, kung ano ba hindi natin hinihingi na biglang kunin na ni Lord ang buhay mo. Sabi ni Lord, time is up. Ngayon, secured naman yung loan at safe naman yung cooperative kasi covered po ng insurance premiums yung sa inyong loans. Igwa kitang coverage. Texter. Si Ate Cha, Madam, pwede po magmiyembro maski senior citizen na at unemployed? Magkano po a month ang pwede i-invest at paano po ang pagpapadala ng pera? Interested lang po ako mag-save, hindi po mag-loan. Ay, marami man talaga ining mag-save. Kami paano po? May mag-loan. Tayman, joke lang. Iyo po, magayon ining kahapotan kan sa tuyang texter na si Ate Cha. Ara mo Ate Vivian, si Ate Cha, permi po talaga siyang nagdadangog sa tuya. Ever since nagpuon ining programa tang kapalibutan ta atamanon ta, permi po siyang nyaon dyan. Kaya ang pagpapahalaga ko po kay Ate Cha, grabe po ang pagpasalamat ko si iya. So, ngunyan po, di po lang, siya, senior citizen, pwede man po kasi maski nga iretirado, pwede talagang maging miyembro kang DBMC. Pwede mong i-discuss sa Giraray, attorney. So, requirements kang capital shares. Salamat Ma'am Cha sa hinanyo sa tuyang program papahiling interest ang maging part ng DBMC. Hindi ko personally kinala si Ms. Ja, no? Pero haputon ko lang kung senior citizen ka retired ng DNR. Kasi siya kanina, attorney, so nag-text na employed siya for 1 year and a half. Siya yun. From mga 1990, year 1990. Apo. For as long as po na-meet mo yung qualification na yun, pwede ka po. Kung hindi ka naman po interested mag-loan, pwede ka po talagang mag-save sa amin. For as long as you can show proof na dati ka pong empleyado ng DNR and that you're already retired or separated as an associate member. Pwede po.
Thank you sa pagsimbag, Attorney Vivian, kiining kahapotan kan sa tuyang mga texters. Nagpapasalamat ako nag-oran, kita mo niyan yung mga text message na ugma ako ta ibig sabihin, di lang ako di nagpaparabra ibig sabihin may nagdadangog sa tuyang programa, dakol ang interesado sa mga programa asin polisiya kang DENR. Sa tuya naman pong Facebook Live, igwa po sa tuyang nag-send kidakulo na hearts. Yellow, green, and red hearts. Hello po sa imo, Sir Romy Brizo. Salamat po sa pagpadara kang mga puso. Siguro po ining puso na sa imong pinadara, pagpadaba mo ini sa satuyang kapalibutan, sa satuyang environment. Thank you po sa imong pag-message sa satuyang Facebook Live. So Attorney Vivian, ngunyan po na nadiskutirita ang tungkol sa mga services, sa magmiyembro sa DBMC. Aputon ko lang po, kamusta ang DBMC ngunyan? Ano sa iling mo ang estado kang DBMC? Ang samuya pong kooperatiba continuously makusog. We are very liquid. In fact, we have a lot of income, kalahati pa lang ng taon na ini-estimate natin na makapag-provide ng enough na dividendo kahit na nga po nagdadaan tayo sa crisis because of the pandemic. But we continuously provide incentives or dividends to our cooperative. Actually, we are nearing to be considered as big enterprise na from medium. So small, medium, then we may be considered as a big because of our current income for this year. So isa po yun na magandang accomplishment ng cooperative namin kasi isa po sa actually Miss Jo, malaking tulong dito sa tatay mo, no, si Sir Angel. Pioneer po talaga siya ng ating cooperative at masasabi ko po na it was also through his efforts and all the rest ng mga board of directors na kung bakit tayo lumaki. So we are very stable, we are going strong, and we continue to provide services and benefits to all our members in the cooperative. So magandang po yan na magka-interest kayong yung hindi pa mga members na empleyado or retirees ng DENR na maging member po ng ating kooperatiba. Thank you sa mga kind words mo, Attorney Vivian, sa kuyang ama. Hello po dyan, Sir Angel Monte Castro. Aram ko po, pirmi ka man na nag-antabay at nagdadangog kang sa tuyang programang Kapalibutan ta Ataman. Actually, kasusaro, pirmi ko siya, Attorney Pigagriit. Aram da kang sa ospital na tigpa-check upan niya, nadadangog da siya sa DZGB. So, hello po dyan, man, nagdadangog sa Albay Doctors Hospital. Dyan po, nadangog ang sa iyang pangaran. Kapag pa-check up niya, nadadangog pa lang siya sa Kapalibutan ta Atamanta. Listening po ang Albay Doctor sa DZGB at sa programa tang Kapalibutan ta Atamanta. And tama itong tinaramo, Attorney Vivian, na makusog ang DBMC. Talagang strength and resilience ang siguro adjective na maitatao ko sa DBMC. Kasi maski anong nag-aging pandemya, maski anong nag-aging panahon, through the test of time, mas nagkusog ang DBMC. Tangunyan nga ni nasa medium enterprise and magiging mas dakula pa going to big enterprise. So, magmaray na bareta yan, lalo na sa may mga capital shares na tig-invest sa DBMC. Tang-aki pa ako, talagang permi ko na ininadadangog sa household me ang tungkol sa DBMC and truly nakakatabang inis sa tuyang pang-urual daw na pagkabuhay. Siguro, ang mga magurang ko talagang naagihan kung paano nakatabang ang kooperatibang ini sa samuyang pagdakula. So, Attorney Vivian, igwa ka po bang mensahe o gustong i-shout out sa imong pag-iriba? Shout out ko lang po sa Board of Directors ng DBMC, kay Ma'am Dali, Miss Ann, kay Sir Angel, and kay Marilo Abatse. Kaibahan ko po sila sa Board of Directors. And then of course, to all sa mga maigos na officers and members ng kooperatiba, continue investing in our cooperative so that you are helping yourself and all the other members. And sa pag-iribat na po dito sa DENR, especially kay Red Milla and kay ARD, MS, and PS, no? Of course, kay Sir Ferdy Baltasar na namumuno kan sa Muyang Division, maray na hapon po. And kay Miss Ansi, and of course, sa pag-iribat mo dyan sa Arisig, salamat sa pag-ibitar nindo. This is, I think, and I believe, the first time that
ang kooperatiba po ay naging parte ng sa indong programa. Sana po padago sa inigibuon sa taon-taon. And may I also recommend na next time ang may topic naman po ay sa union. Para maarama din po kung sa tuyang pag-iriba, digdi sa DNR and sa digdi sa Bicol region, na ang DNR po is very strong. It is only because of the management, but it is also because we are composed of cooperatives and unions who are very active and who are very supportive of the management of the DNR. Magayon ining suggestion no, Attorney Vivian, sa sunod iimbitaran mi ang union sa ang sa tuyang president na si Sir Aldrin Baruga the second importante yan sa iya. And talagang totoo na mas nagpukusog kasi ang frontliners ta po baga iyo ang mga tao, ang heart kang opisina, iyo iyan ang pag-iribata sa laog kang opisina mga personahes kang DENR. So gabos mi iyan pigpapasalamatan. Talagang ididiskutir ta kung ano ang significance, kung paano mas nagiging strong ang partnership kang management services, pasiring sa mga empleyado kang DNR sa paagi kang kooperatiba asin sa paagi kang union. Ta ang union po baga Attorney Vivian ang kumbaga troubleshooter man siya kung igwa man ki nagiging problema, pero so far digdi sa DENR ang pag-iribahan ta smooth as in maugma ta, gari kita sarong bilog na pamilya na may ama, na may ina, na may gari kita magturog so maraming salamat. Nakaibahan ta sa ngunya na aldaw ang matibay na abogado kang DENR na si Attorney Vivian Escota. Maraming salamat as in sa tuyang kapalibutan ta at amanon tang programa pigdiskutere ta ang mga programa polisiya as in bago ako magtaram pag nagpahabol na text. Ma'am Joanne, Science Research Specialist 1 po ako sa DENR NCR Quezon City near Santo Domingo Church. Thanks po for answering my question. Pero di ko po kaya commute at asikaso papers kasi PWD po ako. Thanks po Madam Vivian and Ma'am Joanne. Attorney Vivian, pag-arab ka ini, igwa po ba kitang halimbawa kung nasa field siya tapos gusto niya din talagang maging miyembro, siguro sa kalaunan, magkakaigwa din bang mga field offices ang DBMC or magkakaigwa ka mong point person sa field o talagang sa regional office lang ang DBMC? No, ang DBMC po all throughout the region. So we have memberships all over the region from the CENROS to the PENROS to the regional offices, and we membership Nawawara-wara ang Nabawara ang sa imong signal, Attorney Vivian, pero I believe ang pigdidiscuss ni Attorney Vivian, igwa kitang point person sa mga field offices. Tama po ba? Okay po. Okay na ba yung medyo ko? okay Sorry, nagkaka-struggle talaga dito sa internet. So we have membership from the CENROS, PENROS, to the regional office, as well as yung mga land bureaus natin. So kung yung concern natin sa field offices, just last month's meeting, we already, the board of directors issued a resolution that in every field offices, magkakaroon tayo ng focal person, which will become part of the officers of the cooperative for facility of our services and programs and projects. Maray ini, Attorney, kasi kung sa hararayo man talaga din ang mga listeners ta niya, sa Cam Norte, nasa Cam Sur, masking hayan sindang lugar, igwa kitang mga field offices kasi may mga Provincial Environment and Natural Resources Office kita na igwa na palanduman, magkakaigwa ba or igwa na? Igwa po kita mga members, pero yung pinakang focal person from the field office, just last meeting po, napag-agrihan na namin yun, that we will identify who would be the focal persons. Sige, Attorney Vivian, i-update mo na lang kami kapag may mga names na pag may mga names na kamos na magkaigwa kang mga focal person sa manlain-lain na mga field offices. Ibabareta ako po digdi sa satuyang programang kapalibutan ta ataman ng Gatangani. May guidance po su mga empleyado, su mga tao na gusto po magmembro sa to nanyaon sa harayo.
Kasi Ayun man po, very friendly man po ang DENR. Maski po PWD talagang tatawanan mo po kamong priority. Of course. As in, madali lang po ang pagdulok sa DENR. Ano po kami, friendly. Sige. Thank you very much po sa satuyang mga paradangog. Ini po ang satuyang naging programa. Sabi ko nga ni, pigdiskutir ta ang saro sa magayon na topic sa ngunya na aldaw, which is the DENR Bicol Multipurpose Cooperative, na pigtawan sa tuyang linaw, as in ilaw, kang sa tuyang guest na si Attorney Vivian Escoto. As in man po, sa irarom kang matibay, as in maigos na liderato kang sa tuyang Regional Executive Director, Francisco Emilia Jr. Sesutri. Ini po ang satuyang naging programa. Ako po si Joan Mariscotes para sa programang Kapalibutan Ta at Amanan Ta. Sa indong nahinanyog ang programang Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Kapalibutan Ta at Amanon Ta. Diyos mabalos sa indong pag-antabay. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added